Di tengah alas madurgama ada tukad linggah. Di tukadé ento ada buaya tua. Ané jani, I Buaya kéweh ngalih mamahan, sawiréh bayuné suba enduk. Kadi rasa nyaklok ebé ané diaab bungutné suba kéweh. Ento ané ngranayang I Buaya ngancan maragan. Sedek dina anu, I Buaya ningalin lutung ngamah buah di sisin tukadé. I Buaya lantas maekin tur nakonin I Lutung. "Eh, Lutung, apa to kaamah? Wih, jaan sajan kinyukan cainé, Pok. Diolas, baang ja cangé dih abedik, pasangé cangé layah." "Oh, né cang ngamah buah nyambu, né naé balinin, Dék. Yén cai demen, buin kalalapang." Kéto I Lutung nyautin, tur ngenjuhang buah nyambu. I Buaya nrima buah nyambuné ento, lantas kinyukanga. Mih, jaan sajan karasayang. Mara segeran bayuné suud ngamah nyambu. I Lutung buin ngalapang tur ngenjuhang nyambu kapining I Buaya. Sing kodag-kodag, sing kodag-kodag liang kenehné I Buaya, sawiréh jani basangné suba betek. Sasukat ento, I Buaya lan I Lutung masuitra raket sajan. Ipun makadadua sawai macanda. I Buaya anteng ngindengang I Lutung ngliwatin tukad. Kéto masih I Lutung ngedil ngalapang I Buaya buah nyambu. Satondén mulih, I Buaya buin ngidih nyambu anggona gapgapan. Ia dot sajan ngenjuhang nyambu tekéning somahné. I Buaya lantas mulih mabekel buah nyambu. Teked jumahné, I Buaya ngenjuhang buah nyambuné kapining somahné. Égar semitan somahné, sawiréh I Buaya mulih ngaba gapgapan. I Buaya nyambatang, ia ngelah timpal ané madan I Lutung, ia ané ngalihang nyambu. "I Lutung timpal bah, ia ané nulungin ngalapang buah nyambu. Ia masih ngapgapin nyai buah nyambu. Manis nyambuné, oh." "Suksma beli, sawiréh suba beli ngabaang icang mamahan. Saja buah nyambuné manis beli, kéwala icang tuara nyaratang woh-wohan." "Men, apa kenehang nyai?" Kéto I Buaya nyesedin somahné. "Yén kéné téh manis buah nyambuné beli, pasti jantungné Lutung masih manis. Icang dot sajan ngamah jantung Lutung." "Oh, sing dadi kéto. Beli matimpal luung ajak I Lutung, ané lénan naé tagih." "Nah, lamun beli tuara sida ngabaang icang jantung Lutung, da nyén beli makangan. Luungan suba icang mati beli." Kéto pasaut somahné. I Buaya bingung ngenehang tetagihan somahné. Nanging ia kaliwat sayang. Ia lantas ngisinin pangidih somahné. I Buaya lantas mekad tukad tur ngalih I Lutung ané sedeng ngamah nyambu. "Tung, somah icangé demen sajan ngamah buah nyambu. Ia ngaturang parama suksma kapining cai. Ia dot Ngwales parisolah cainé ané melah. Cai kadén demen ngamah biu. Somah icangé ngundang cai jani ajaké mapésta. Somah icangé suba ngaénang cai gegodoh di sang rai, kéto masih ngaénang kolak malakar aji biu. Liang pesan kenehné I Lutung sawiréh maan undangan pésta. Ia lantas ngempokang buah nyambu anggon gapgapan mulihné I Buaya. I Buaya lan I Lutung lantas mekad tukad. Ditu I Buaya mara nyambatang tetujoné ngajakin I Lutung ka umahné. Oh, kéto. Ngujang cai mara nyambat nyaratang jantung icangé. Sing busan naé sambatang. Nah, kéné nah apang cai nawang. Jantung icangé kejang di punyan nyambuné. Icang ditu ngantungang jantung. Apang cai tusing pocol, lan malipetan ka sisi, ajak jemak malu jantung icangé, pang sing pedih nyén somah cainé. Matalang mulih. Tuh, kal pelog kéto cang. Pantes né kan busan icang nyambatang kapining cai. Lan, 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 lan nak malipetan malu. Kéto saut I Buaya. I Buaya ngatehang I Lutung ka punyan nyambuné. Neked di sisin tukadé, I Lutung lantas makecog ka punyan nyambuné. Eh, Buaya, sajan cai beburon pelog. Dija ada unduk jantung kejang di punyan kayuné. Cai sajan buron pelog. Mapan cai ngelah daya corah kapining cang. Uling jani icang suud matimpal ngajak cai. Kéto munyin ia I Lutung. Ningeh munyin I Lutung buka kéto, I Buaya makaengan. Menyeselin raga dadi beburon belog. Dinané ento, I Buaya kilangan mamahan, kéto masih kilangan timpal.